Sponsor uas pab txhawb nqa yog Xavam thiab Kab Nab. Nyob zoo xyoo tshiab, kuv thov hais txog cov coj noj coj ua, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Kuv muaj lub npe hu ua Liaj xeem Xyooj, nyob lub zos Ntoo Taub xeem Pam. Kuv muaj hnub nyoog 22 xyoos. Tus sponsor uas xa kuv tuaj yog Xeem Vam, Xais Laus thiab nws cov phooj ywg. Lub sij hawm tam sim no kuv tab tom kawm ntawv nyob rau มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา tam xyoo plaub. Kuv lub hom phiaj lawm yav pem suab yog yuav kawm los ua ib tug ntxhais ua ntaub ntawv rau cov nyiaj txiag. Kuv txiv muaj lub npe hu ua Ntsuj Kuam xeem Xyooj. Kuv niam muaj lub npe hu ua Choo xeem Thoj. Kuv zoo siab uas kuv tseem yog 32 leeg ntxhais uas muaj txoj hmoo tau tuaj sawv rau saum lub sam phiaj no, ua rau kuv tau tuaj kawm ntau tsav ntau yam thiab ntaus tau ib pab zoo phooj ywg. Kuv thov ua tsaug rau kuv tus sponsor Xavam xeem Lauj thiab nws cov phooj ywg, uas nws haj tseem muaj lub dej siab, lub hwj chim thiab nyiaj txiag tuaj txhawb nqa kuv tau tuaj tw nim nkauj ntsuab. Tsis tas li ntawd, kuv thov ua tsaug rau nej cov tij laug uas nej tseem muab dag muab num tso rau tom vaj tom tsev es tuaj muab txoj kev ncaj ncees rau peb cov ntxhais nkauj ntsuab xyoo no. Thaum kawg no, ib xyoos 12 lub hlis ncig los txog, xyoo laus tas lawm xyoo tshiab tuaj, tej kev iab siab chim plawv, yav phem yav tsis zoo, kom muab tso nrog xyoo laus mus. Xyoo tshiab tuaj lawm, kuv thov kom peb ib tsoom Hmoob dej ntshiab kom tau haus, qab tshiab kom tau noj, khwv me kom tau ntau, khwv ntau kom noj tsis tas. Kuv thov kom peb ib tsoom Hmoob txoj kev sib hlub sib pab sib hawm loj cuag lub ntuj dav cuag dim av mus lawm yav pem suab nawb mog. Ua tsaug. Tseem yim nkauj ntsuab xyoo no yog Phuj Txuas thiab Kha Dab. Mus lais thiab yuav paj los ua dej siab rau nws tau lub sij hawm tam sim no. Thiab tus ntxhais uas zoo nkauj ntawd nws tau txais cov phoos ma lais thiab cov paj ntau los peb yuav muab suav ua qha nias thiab tus ntawd yuav tau ua khuam ncai mas has tsho nyob rau kev sib tw ntxhais zoo nkauj hmo no.